Críticas. Aquí estamos haciendo este video, el grupo Kichwa Marka para los próximos festivales, para presentar una forma de presentación, ¿no? Tushurishpa, tushurishpa, polvorín. Chore mamita, chore mamita. Kikintallami huyani, tsawarinkapak munani. Kikintallami huyani, tsawarinkapak munani. Ahinipika kuytsaku, kushi kushita kishami. Mananipika warmiku, ishtankupi machashami. Ahinipika kuytsaku, kushi kushita kishami. Mananipika warmiku, ishtankupi machashami. Yukutupanpi tukurisha, carajo. Shinapacha, shinapacha, wawkisito. ¡Salud! ¡Salud, compadre, salud! Mudachishpa charishami, kawsaykaman kuyashami, mudachishpa charishami. Ahinikika kuytsaku, kushi kushita kishami. Mananikika warmiku, ishtankupi machashami. Ahinikika kuytsaku, kushi kushita kishami. Mananikika warmiku, ishtankupi machashami. Yentejukatami mudachisha warmiku. Shinapacha, shinapacha, wawkisito. Manillas de coraltapash.